Tugende duheze majewe nicaye, nimba kikubazo bambwira inza. Uriko urambabaza. Akazi k'ingufu. Ndekura basi, uriko urambabaza, uriko urampanda. Basi nakurekuye basi. Turararana cangwe ndaza gutaha muhira. Turasamiye kuko ni banzo. Uwezo Media TV. Nibyo wazanye. Nibyo wazanye jewe. Nibwo buryo bwanjye mfise. Ibi? No. Ariko kweli wara mana yanjye, mana ibyo nibyo wasumye jewe ibi. None Kila minsi yose ibi. ari amwe babibuze honyene. Uraziga ko ngaha tubaye, ngaha ari indabo baduhaye, urabizi? Ndabizi. Mugabo kila minsi yose irengarenga, irengarenga kila minsi yose. Jeje kama maisha ya ifi. Kila minsi yose irengarenga, vraiment irengarenga nizo ntari tomati warazanye. Je narusha ubuzima. Kila siku renga, kila siku renga, duherekane ko tukirengarenga. Madame, Ushikire madame, nari tomati wazanye. None warushaka uje gukora iki? Madame, banza nyumvirize, nubwo buryo mfise none ntabigende gute. Madame, ahantu hose nazungurutse, nakoze ikiyede kugira ubeho wewe. Nakugenda None ndakubaza iki? Nakugenda gute? Ikiyede ni renga kila minsi yose. None nakugenda gute? None ushaka nje kwiba? Umvida, je narusha ubu buzima bw'irengarenga. Aho tubaye n'upanda n'amahera uriha. Hari amafaranga aho uriha wewe. Hari amahera uriha wewe. Mwaramaze kutwibonera kweli. Ni inzu yagusaba duhe tubamo. Nuteke amajambo make rero. Ndabwira ikintu kimwe. Haguma mbana nawe we kila minsi itariki imwe mera kwi itariki imwe mera kwirengarenga. Kila minsi yose ndofuma mpema nkaguheba. Sha. Sashe. Ewe, ari nshaka kukubwira. Kandi ico kintu vraiment iwacu ni icy'akamaro ndibaza. Nta kibazo, mvuga ntabyo nje ndagutahura. Ngayo bashi. Urabona ko ngaho ubuzima bugoye. Kandi urabona ngira umuntu arye ari ingorane, kandi jewe rimwe ndakira misi yose yazigwada no mu nda. Mbere itariki imwe tugirenga ushika indi tariki. Jewe ubwo buzima mu mpera bwananiye, kandi sindi buvane na wewe, sindi busubire mu mwiri wacu. Jewe ngomba ndakubwira ikintu kimwe, nimba unyumva nimba utanyumva, ko jewe narusha irenga misi yose hamwe ngwara no mu nda vraiment kubera irengarenga. Chérie, jewe nashaka Jesus is Lord. Mbana nawe mbwa ngo n'ubumaraye ubona ko je kandi sindi buvane nawe, urabizi ndagukunda, ariko ubuzima urabona yuko bugoye. Ico nashaka kukubwira numve nawe ucisubiza. Ihane, je narushe vraiment kandi sinoguheba, ndagukunda. Kwicara hamwe uriyumvira ndetse tuwafashe n'iyo nzira nyene, iyo nyene iyo niyo wafashe. Jewe mana kibazo, wegenda ukore mugumenye amahera abana yo kurya misi yose n'ibigezweho ndabibona aha nyene. Numva rero sherima yabigwanye. Kweli. Ndagukundira. Asa nacho ndakunda nico nawe wayibona. Wambaye zose igihe. Basi. Ndi umuzungu. Utatoza. Ndi umuzungu kweli. Ndagufotora iyindi. Isibye wewe. Rero nubibona. Urabona rero webye urabona ndakubwira ngo usigaye ufite urutelefone runini. Ndabibona kweli, ndabibona. Ashe, wewe kumbona ngure ko sesa neza bari igisu canje. Imana ishimwe ha nawe sigabizunza. Canje igisusu wewe ngoma ndakubwira we. Eh. Wewe ngoma ndakubwira kwishinga tugirenga renga nga. Ndabibona ko ari ikintu cahindutse kweli. Ahubwo rero wewe we nawe ibanza iyi telefone ngiye kuronderera iyindi ndaguhindukira ugire nk'iyi Wowe wanje. Honyora ngare. Wone wanga waguma wigotwera urashika twarengarenga kila siku wewe ndafise n'amatatuwaje. Nayibonye kwese ashobora. Naka apana ivy'amarengarenga ndashira n'isusi. Chéri, nawe ndakubaza none ku munsi ujya abana abagabo bangahe? Iracari ibanza nkuko umunsi wenyene ushobora guhora honyene nk'ubu honyene nshobora kuja mu Kamenge, nkaja mu Bwiza, canke nkaja ngaha hariyo ahantu ngaha hari iyo boîte. Chéri, umunsi ndakuja ntizotaha. Aha kuri nuze, aha kuri rond-point muri ville, hari ahantu hari boîte ya kimwe hari abazungu. Ah, niyo ma okay, musanzwe je manze ushaka untomorere neza. Abagabo nyamana nawe. Bangahe? Umunsi ndashobora kuryamana nk'abagabo tuvuge nka babiri. Jesus Mugabo is ngo Lord. bya bibosi bya bindi kuzara. Cyahatumye tugera hariya. Kambe gusa cyane. Alo. Shani bo kabisa. Je meze neza ndashima niko. Sa? Ndagusange heno. Vuga neza sindiko ndakumva. Ah, muri ville. Calvados. Okay, ndahabona. Ubu nyene. Oya, kwanza mwana kwanza ubwire none amahera none umagute none. Nibaza ndarya inyama, nywa inzoga nyene tunezerwa nyuma. Ni kurara. Oya, vraiment nta ngorane, gusa nawe uca utegeza nyene uciraba nyene ukuntu ushirira nyene amahera nyene akwiye nyene. Nzi umunyene rero ubunyene. Oya, nta ngorane vraiment. Shayi ndabishyikiye numa ndagukunda. Dasamire! Ubunyene ndagiye kandi teguye. Ubunyene umunota umwe ndaje. Nta ngorane. Rero ngaha. Chéri, ndaberewe. Ah, cyane gose. Reka ngiye guhura n'uwo muntu ndamurabe kwanza ndibaza n'ibintu ari bogare. Ndakunda ababogaresha. Ashoboye kwakwanya rero. Burya ugitanga tuzosubira ejo mu gitondo. Sawa, ashoboye ugende guhita. Ndabona ko ugiye mbona ngo ngaha nahise ikintu kinini cyane nshaka kukubwira. Kirya gihe twarahuye waranezereje kweri, ariko nahise ikintu kinini nashaka ndakubwira ngo tuvugane. Burya keri uri umwana mwiza, urakwiye gukora ibyo bintu nibyo twe twarabikoranye, sibyo? Ariko kajya akazi ntakubereye. Ubona usaba ikintu sinzi ko cyokunda. Ngomba gusaba yuko unyemera ko twakubakana tukabana, kajya akazi ukagaheba. Ndazi ukora kugira urohere ubuzima. Je nanje ubuzima ndabufise. Kelly, vyokunda. Mama, iyo kubyerekeye ibyo nta ngorane vraiment. Gusa nyine ikibazo gihari. Nta kibazo na kimwe banje. Je ndi tayari. Kuba naje kubikubwira uko, naje nipanze. Nari ngiye gusa inyishu yawe imwe ego. Nta kindi. Jeje nta kibazo vraiment, nta ngorane ihari n'imwe. Ikibazo. Je ndafise umugabo. Ukaba ufise umugabo ukaba ukora akazi nka kariya. Ndafise umugabo kandi umugabo wanje arampa ubwigenge bukwiye. Ni hamwe nyene ubuzima nyene bwasinze mbega nyene buragorana. Gusa vraiment arabizi ko ariko kazi nkora. None mbega wowe ukomera ko nkora none ako kazi? Me imbere yuko ukora ivyo ugomba, haba hari ikibazo kugira ubikore vuba. Jewe ngaho ugenda muri ibyo bibazo vyawe vyose. Nta mahera uzobura, nta mpuzu uzobura, nta ndya uzobura. Nawe uri tayari yuko woheba ivyo bindi vyose tugakundana, tukabana. Ivyo nagusavye vyose, ndagusavye ubikorere. Jeje ndakubwira Toje, nimba wemera yuko ndoza ndagenda nigenga nk'ubugomvye, ibyo niyumviye ndabikora sawa, bona. Ariko nimba ubona yuko habiwezekani, nta kundi, ndakana umugabo wanje arazi ko naje ku kazi, naje kurondera amahera, ahubwo ndavuga tugende ndiko ndata umwanya, umwanya uragiye. Ndakubwira, wowe waje kurondera amahera ko nanje mfise amahera. Sawa? Mu gihe ndayafise, amahera rwanje ni rwawe. Niwe niyo ngwanye, none tugende none. Rega jewe, nimubona ko wonyemerera, sava, nta ngorane. Gusa nimubona ko utonyemerera ko ndakora ibyo ngombye, nigenga uko ngombye. Tugende basi duheze kwanjye n'ibyo byanzanye. Ubwiriza kwanza. Ndabona ko amahera ya bisi, ugende utugire ibyawe ubizane hose. Kuko haragiye woshika. Oya, va mu byo ntibizokurira. Nimba ngiye gutekera vraiment nibyo wapi. Je tugende duheze hanyuma ndihe nitahire. Kwanza amahera. Genda ushiremo ingufu zawe zose, ibikenerwa byose biri hariya iwawe. Turabivugana. Je sinogenda, ngo n'amahera yawe ngende ndayarye, ntayafote, ngende ndayakorere, hama nimba ushaka, nimba uza turahura, uza turahura ndaguha nta ngorane. Hanyuma na jewe ndica iwanje, nigira ata bintu vy'ingorane vraiment. Uko ni mbona ukumva wasi kutonyemerera, mbona nta kundi kuntu ubigenza. Kandi nanje uba wumva ko mfise umugabo. Tugende duheze, Jesus is nitahe, Lord. nimba kikubazo urambwira inza, nta ngorane. Ego tugende. Karibu none. Nisanze vraiment. Aha ni huba. Ngenda ngaho. Abo. Anyway, icyo si cyo canzanye. Ndibaza urazi ikintu nyamukuru canzanye ngaho. Ndakizi. Ariko urazi ko tutajunga nawe. Je ikibazo c'amafaranga ntubwire ubwoba. Ku mafaranga ndi nayo. Ikibazo wowe ni ukwitegura amatwi agenda. Ubu nyene? Nturi ku kazi? Ni uko witegura tukagenda. Je nta ngorane. Canke twese simbona ubere Gusa rero, yaha, wari kumbwira kwanza uwumpa. Kandi ushikane ngo dutangure ibintu byo guhindukana. Namaze kuguha twahejeje iwanyu. Iki, wowe ushaka ngahe? Jewe nshaka yo ni menshi. Nga turararana cangwe ndaza gutaha muhira. Ntutaha, turararana. Ntumva aruma menshi. Turarana ijoro ryose. Angahe rero? Turi turarana turasamira. Turasamira. Kandi ngo bamenye ko nkenera kurya, nkenera kunywa, nyina nyene kuryoherwa. Icyo numva atabwoba wogira cyane kuko nipanze gusa uriko urancereza rero numva twogenda. Ntaco, reka ngire kandi tegure tugende. Ndakwitegura tugende uko nyene. Kunyene inda ko ndabasinorisha koshe mu cumba telefone. Aya ugeze ahatemba n'ukuri. Ugira amakuru. Arageze aho ureka umugore wawe akagenda nk'impene yo mu cyi. Nambara ko yaguhaye. Kujya nyine mbona ndamuca ko bakora aho bashatse bakagira ibiki. Wowe wicaye muri nyine akaguruka kandi urindira ibyo akuzaniye yarinze kujya gukura impuzu. Abo wewe uzojya ujyana akaguhezayo ko birateye isoni. Ububare bwose umugore wawe bakora uje wese akora kuri mukaho, byose agakora kuri mukaho. Wowe mba nuri umugabo rero. Uri umugabo gute? Umviriza kamuna. Jewe ibisazane n'ibivuruge sivyo no gusaba. Ibyo bisazi n'ibyiwawe. Umviriza amajambo make. Ukuri basi sivyo. Yego. Umugenzi wawe kandi urabizi. Sinshobora kuryoherwa mbona ibintu bishikiye umugore wawe kandi ari umugore mwambikanye kandi ari umugore wahawe n'ababyeyi biwe gutya ishingiro riroreye n'Imana yarabishingiye intahe ariko ucureka nyine agenda uko yishakiye. Kimwe gusa no guhanura jewe nk'umugenzi wavuze ko naje kugufaka ariko sinaje kugufaka nagombye uhindure ingendo ufate ingingo nk'umugabo gusa cyonyine. Je nicyo nshaka. Nta kibazo ngiye kubikora kuko nuri umugenzi mwiza umuntu mu magorwa sivyo kandi je ngiye gufata ingingo itabanduka sivyo. Nukuri uhagaraye rugabo atari uko ugiye gutwengwa n'abagenzi utwengwe n'inshuti utwengwe n'imiryango yawe yose ko no kurinda kubari kandi umva ko ntavuze nabi. Oya neza. Wumvise ko nakubwiye nabi. Oya urahera isanye n'unyanka. Ndamanitse amaboko hejuru. Mugana cyo kadima umbwiye neza nanjye ngiye gufata ingingo je nayikubwita banduka kandi eba nawe nyene ategeza guhinduka. Sawa rero jewe kizera imbere gato tuzosubira. Cyari kizanye cyonyene muhu. Naco tutakurira kwibari ku mugoroba tuganire. Nta ngora urategura na tubiri tuze gutamira. Hama urambikira n'amacupa abiri hari nze kurenza ko sawa uzobukoze. Ego. Sasa umutu. Ego nawe umutu mwiza. Ego. Nkurambabaza. Ndakubaje gute? Ufise ibiboko bigumye je namenyere kuri mashi ya sheri nangire. Abagamba agukoze ko ewa. Nashingire ne sheri ega umutima umuhungu arihangana. Namenya akazi kingu. Ndekura basi, uriko urambabaza, uriko urampanda. Basi nakurekuye basi. Ira cyo sheri kuko ndagukunda. Wova muri ibyo bintu no nuwandura ingwara kwera. Tubanda kurabe neza kwanza. Ubuze? Wobivamo bijya bintu. Jewe nkubitwa n'imibu n'imbeho kawugenda n'abandi bagabo batandukanye. None wewe reka kundenza induru. Reka kundenza induru. None uravyo nakubwiye wewe. Narusha mama naravuye ngadirinda ngenda ntavyo nakubwiye navyo nyemereye. Ubu usigaye ubona yuko watagase, usigaye usa neza Hamuta ikundana ivyimu. Oya mugabo majambo make sinakubwiye ngo ugumura urareyo mugabo nakubwiye ico utaha. Ega naye ndawera. Ndakunda n'induru. Nimba uwera nawe ngenda urondera nawe wowe turazana. Urekunda n'induru. Sigaye ndakugaburira, sigaye ndakwambika neza usa neza, urekundiriza. Ndabigusaba. Ikiri kubwira akazi jewe ntakumpeba. Nibwo buzima nabe. Sigaye ngenda sinabikubwiye ko ngiye. Ni wamaye ruhusha. Ubu rero wamaze kubona ko usigaye usa neza, urya neza, wambara neza, usigaye ubu rero uboneye ko nobiheba. Ndaguha amakuru. Wa mbwa. Kandi maguruke kwanza ndakurabe neza. Ndaguha amakuru ndabikubwire neza rero. Jewe ubu kwanza numenga narusha kubana na wewe. Kuko rero usigaye ubona yuko usigaye nyine bitaba kandi ari wamaye ruhusha. Ndatekeye ivyanje ndagiye kuganira jewe wanje. Akamaro kubana na wewe. Here is God. You can be prosecuted for that. Oh, I love her that. I love her. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run. Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Mo jìyà lọ, you will move out. Weasel Media TV.